Һаумы, сәлам, хәерле көн. Ниндәй ягымлы һүҙҙәр. Шул һүҙҙәрҙе ишетеүгә яҡтыра барыһын йөҙҙәр. Хәерле кун. Соопты кун. Мараба. Хәерле кун. Добрый день еще раз, наши уважаемые слушатели. Мы рады приветствовать вас на онлайн-уроке по изучению башкирского языка. Әйдәгеҙ телебеҙҙе шымартып алыр өсөн артикуляцион күнегеү эшләтеп алайыҡ. Сделаем фонетическую разминку. Мин тәүҙә уҡыйым, һеҙ минең арттан һуңынан ҡабатларһығыҙ. Ҡ, Г, Ҙ, Һ, Th, Ң. Әйдәгеҙ минең арттан ҡабатлайыҡ. Q, Q, Г, Г, Ҙ, Ҙ, Һ, Х, Th, Х, Ң, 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 Ғыр, Ғыр, Саҡ, Саҡ, Ҙа, Ҙа, Нең, Нең, Саҡ, Саҡ, Һың. Һың. Әйдәгеҙ, мин тағы ла уҡыйым, һеҙ минең арттан тағы ла ҡабатларһығыҙ. Ыңғыр, ыңғыр, ыңғыр саҡ. Ҡайҙа минең баласаҡ? Үтеп китте уйнар саҡ, килеп етте һыңғыр саҡ. Әйдәгеҙ ҡабатлайыҡ. Ыңғыр, ыңғыр, ыңғыр саҡ. Ыңғыр, ыңғыр, ыңғыр саҡ. Ҡайҙа минең баласаҡ? Ҡайҙа минең баласаҡ? Үтеп китте уйнар саҡ, Үтеп китте уйнар саҡ. килеп етте һыңғыр саҡ. Килеп етте һыңғыр саҡ. Хәҙер слайдты эшләйәсәктәр һәм шул уҡ слайдҡа иғтибар итеүегеҙҙе һорайбыҙ. Просим обратить внимание на слайд. Там изображен таҫтамал. Таҫтамал ул башҡорт йолаларында иң төп атрибутикаларының береһе. Ул ризалыҡ һәм ышаныс билдәһе тип һанала. Әгәр ҙә яусы таҫтамал тотоп ҡайтһа, бөтә ауыл халҡы туй буласағын белә һәм шулай итеп гөрләп туйға әҙерлек башлана. Бөгөнгө дәрестә беҙ һеҙҙең менән башҡорт халҡының иң сағыу йолаһының береһе туй йолаһы менән танышып үтәсәкбеҙ. На сегодняшнем уроке мы будем говорить о самом красочном и удивительном событии в жизни человека, о свадебном обряде. Ҡәҙерле дуҫтар, һеҙҙе оло байрамға саҡырабыҙ. Приглашаем вас на праздник. Әйдәгеҙ башта яңы һүҙҙәр менән танышып үтәйек. Познакомимся с новыми словами. Мин уҡыйым, һеҙ тағы ла минең арттан ҡабатлайбыҙ. Туй, свадьба. Әйдәгеҙ, туй. Туй. Обряд, йола. Йола. Свадебный обряд, туй йолаһы. Туй йолаһы. Йәштәр, молодожены, йәштәр. Йәштәр. Невеста, килен. Килен. Жених, кейәү. Кейәү. Обряд показа воды невесте. Һыу башлатыу йолаһы. Һыу башлатыу йолаһы. Обряд наречения детей. Ҡолаҡ тешләтеү йолаһы. Ҡолаҡ тешләтеү йолаһы. Афарин. Афарин. Продолжаем. Обряд посвящения невесты в невестке свекровью. Килен һөйөү йолаһы. Килен һөйөү йолаһы. Обряд, связанный с привозом невесты в дом жениха. Килен төшөрөү йолаһы. Килен төшөрөү йолаһы. Полотенце таҫтамал. Таҫтамал. Договариваться һөйләшергә. Һөйләшергә. Соглашаться ризалашырға. Ризалашырға. Просить руки һоратырға. Һоратырға. Вступить в брак ҡауышырға. Ҡауышырға. Афариндар. Афарин. Башҡорт туйы халыҡ мәҙәниәтенең һәм тормошоның иң күркәм формаларының береһе. Башҡорт туйҙары 3 өлөшкә бүленеп йөрөтөлә. Уларҙың һәр ҡайһыһы күп төрлө йолалар менән оҙатыла бара. Тәүге туй ул туй алды дип атала. Киләһе туй туй мәле, һуңынан инде туйҙан һуңғы осор. Әйҙәгеҙ бирелгән һүрәткә иғтибар итегеҙ. Мында киленгә һыу юлын күрһәтеү йолаһы сағылған.
По традиции, новобрачная шла к реке с коромыслом и ведрами, күйенте һәм бидрә тотып. Путь к источнику сопровождался народными песнями, танцами, плясками и весельем. Также она несла с собой серебряную монетку, которую должна была бросить в воду. Согласно древнему обычаю, это дар духу воды, задабривание его и пожелание счастливой и гармоничной жизни на новом месте. Наполненные ведра невеста аккуратно несла до дома, стараясь не расплескать воду. От аккуратности невесты во время этого обряда зависит благополучие молодой семьи. Һыу биҙрәнән түгелмәйенсә ҡайтылырға тейеш. Һыу түгелмәһә инде килен сабыр холоҡло, түҙемле булыр тигәндәр. Түгелһә, сайҡалһа, бер аҙ ҡыҙыу холоҡлораҡ булған тип уйлайҙар. Йәш килен алып ҡайтҡан һыуҙы шәрбәт туй тип атайҙар инде. Һеҙҙә һыу юлы башлатыу йолаһы бармы? Есть ли у вашего народа обряд показа источника воды? Какие особенности данного обряда вы можете назвать? Әйҙәгеҙ әле әңгәмә ҡороп алайыҡ. Обряд показа источника воды называется по-русски. Bizde жоқ bu. Демәк, ондай йолалар башҡорт хаҡында ғына бар икән. Ярай, аңлашылды, ҙур рәхмәт. К обычаям и обрядам, которые имеют тысячелетнюю историю, мы обращаемся и по сей день. Прошлое нашего народа является неотъемлемой частью настоящего. Сейчас мы с вами рассмотрим категорию прошедшего времени глагола. Үткән заман категорияһын ҡарап үтәбеҙ. Давайте послушаем и обратимся к нашему путеводителю Мифтахиддину Акмулле. Прошедшее время глагола обозначают действия, которые были совершены в прошлом. Прошедшее время имеет две формы. Прошедшее время определенное – билдәле үткән заман. И прошедшее время неопределенное – билдәһеҙ үткән заман. Определенные обозначают действия, очевидцем которых был говорящий. Образуются формами на, д, д, до, д, the, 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 т, ты, то, ты, н, но, н. Например, мин күрҙем, я видел. Неопределенные выражают действия, о которых говорящий узнает через кого-то и передает информацию. Свидетелем события сам не является. Образуются формами на, ган, ген и хан, кен. Например, күргән, он видел. Әйҙәгеҙ слайдҡа иғтибар итәйек. Унда тәүҙә билдәле үткән заманды ҡарап үтәйек. Берлектә һәм күплектә. В единственном числе и во множественном числе. Берлектә була. Беренсе зат мин барҙым. Я ходил. Икенсе зат һин барҙың. Ты ходил була. Өсөнсө зат ул барҙы. Он ходил. Был берлектә булһа, күплектә инде беҙ барҙык. Мы ходили. Һеҙ барҙығыҙ. Вы ходили. Улар барҙылар. Они ходили. Хәҙер инде билдәһеҙ үткән заманды ла ҡарап үтәйек. Шулай уҡ берлектә һәм күплектә. Берлектә беренсе затта мин алғанмын. Я, оказывается, взял. Икенсе зат һин алғанһың. Ты, оказывается, взял. Өсөнсө зат ул алған. Он, оказывается, взял. Шулай уҡ күплектәһен дә ҡарап үтәйек. Беренсе затта беҙ алғанбыҙ була. Мы, оказывается, взяли. Икенсе затта һеҙ алғанһығыҙ. Вы, оказывается, взяли. Һәм өсөнсө затта инде улар алғандар. Они, оказывается, взяли. Әйҙәгеҙ киләһе күнегеүгә лә күсәйек. Бирелгән һүҙҙәрҙе үткән заманға ҡуйып эшләргә кәрәк булыр. Данные слова преобразуйте в прошедшее время. Слайдта һеҙ һүҙҙәр күрәһегеҙ, шуларҙы үткән заманға ҡуйып эшләйек. Мәҫәлән, тәрбиәләргә, воспитывать үткән заманда нисек була? Тәрбиәләргә һүҙе. Тәрбиәләгән була, әйе, афарин. Икенсе һүҙ, кәңәшләшергә. Советоваться. Кәңәшләшкән, әйе, афарин. Киләһе һүҙ, һайларға. Һайлаган була, әйе, ган. Һөйләшергә.
Договариваться. Һөйләшергә. Söyleshken. Һөйләшкән, Һөйләшкән. афарин. Söyleshken. Ризалашырга. Rızalashkan. Һөйләшкән, Колак тешләтергә. Тешләп, Ola, teşlet. тешләткән, Артабан күсәбез. Просить руки. Хоратырга. Нимә эшләгән? Хорат, Horatkan. кан, Хораткан. Афарин. Билдәләргә. Определять. Нимә эшләгән? Билдәләгән. Дөрес. Әзерләнергә. Готовиться. Hazırlangen. Әзерләнгән. Кавышырга. Вступить в брак. Kavuşkan. кан. Кавышкан. Дөрес. Һәм яшәргә. Совместно жить. Яшәр, яшәр, Яшәгән. Yaşagen. Яшәгән. Дөрес. Афарин. Используя эти глаголы в прошедшем времени, можно описать события жизни, начиная с воспитания и наречения детей и до проведения свадьбы и начала совместной жизни молодоженов. Существовали обычаи, когда совершались брачные сговоры между родителями новорожденных или даже еще не родившихся детей. Во время обручения малолетних детей у башкир существовал один обряд. Мальчика подводили к девочке и заставляли его укусить ее мочку уха. Такой обычай носит название холак тешлету. По достижению брачного возраста молодых женили. Никакого сватовства или других дополнительных церемоний сговора уже не требовалось. Есть ли у вас какой-нибудь свадебный обряд? Әйдәгез шул турала һөйләшеп китәйек. Һеҙҙең халҡығыҙҙа туй йолалары бармы? Ниндәй туй йолалары беләһегеҙ? Какие свадебные обряды у вашего народа вы знаете? Biz Kırgızlarda kүйö баланың kulaklarını балгыздар чоёт kulaklarını. Ярай, шулай итеп артабан дауам итәбеҙ. Беҙ бөгөн дәрестә башҡорт халҡының милли йөҙө күренде. Халыҡ йырҙары йырланды, уйындары уйналды. Ә хәҙер килен сәйенә рәхим итегеҙ. Ҡайна килен алып килгән һыуҙа сәй ҡайнатып, ҡунаҡ йыйырға тейеш. Йоланы килен сәйе йәки килен һөйө тип атайҙар. Хәҙер инде экранға иғтибар менән ҡарайбыҙ. Әйҙә килен, күк әйҙә, беҙҙең өйҙөң түренә. Аҡ киеҙҙә түшәрбеҙ һинең баҫҡан беҙеңә. Иреңә ихтирамлы бул, мул ҡуллы бул, өҫтәлең тулы ризыҡ булһын килен. Төклө аяғың менән, майлы ҡулың менән, яҡты йөҙөң менән, ихлас күңелең менән түргән бул килешә. Тумырғаның мул булһын, тулғатҡаның май булһын, кәртә тулы мал булһын. Обряд посвящения невестке, свекровью, сопровождаемый особыми заклинаниями и магическими действиями, направленными на наделение ее плодовитостью, удачливостью, благополучием и изобилием. Түлле бол, бүҙәнәләй түлле бол. Уллы ла бул, ҡыҙлы бул. Бер ҡулыңдан бал да булһын, бер ҡулыңда май да булһын. Көлдөксәң тулы көн булһын, ҡаҙаның тулы аш булһын. Шулай итеп, киленгә теләктәр әйткәндәр. Есть ли у вас похожий свадебный обряд, уважаемые слушатели? Һеҙҙә лә шундай туй йолаһы бар микән? Килен һөйөү йәки килен төшөрөү тигән. Видеола күргән һымаҡ, һеҙҙә ниндәй йолалар бар икән? Bizim Қазақстанда şunday destür var. Биташар. Ҡаҙаҡтарҙа мин белеүемсә килен сәйе шулай уҡ киң таралған. Килен сәйе. Килен сәй. Туйдан sonra килен сәй була.
Афарин, рахмет. Артабан давам итәбез үзебезнең дәрестә. Башкирская свадьба – это целый комплекс обрядов, уходящий корнями вглубь веков. Давайте выполним задание. Вам дан текст, где есть описание отрывка обряда килен төшерү. Бирелгән текстта килен төшерү йолаһының өҙөгө күрһәтелә. Ошо текст өстендә эшләп алайык. Преобразуйте в прошедшее время выделенные слова. Билдерелгән һүҙҙәрҙе үткән заманға ҡуйып яҙайыҡ әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ, башта мин уҡып үтәйем, һуңынан бергәләшеп эшләрбеҙ. Борон тирма алдында халыҡ күп була. Балалар атта саба, ҡыҙҙар серләшә, килендәр ашарға бешерә, ир аттар һөйләшә, ололар үҙ дәрәжәһен һаҡлап уртала баҫа. Килен килгәнен күреп шаулашалар, балалар ҡул төртөп, ана тип күрһәтәләр. Әйҙәгеҙ, ошо күнегеҙҙе бергәләшеп эшләп алайыҡ. Билдәләнгән һүҙҙәрҙе үткән заманға ҡуйырға кәрәк. Борон тирма алдында халыҡ күп була. Була һүҙен нисегерәк үҙгәртергә була? Булған. Бик күп булған, дөрөҫ. Афарин, артабан давам итәбеҙ. Балалар атта саба. Сабаған. Сап. Кыздар. Сапқан. Эйе, афарин. Серләшкән. Серләшкән, эйе. Серләшкән. Килендәр ашарға бешергән. Бешергән, дөрөҫ. Ир аттар Ир аттар һөйләшкән. һөйләшкән. Олар үҙ дәрәжәһен һаҡлап, уртала Һаҡлап, Баҫҡан, эйе. баҫҡан, дөрөҫ. Килен килгәнен күреп, Шаулашҡан. Шаулашҡандар, эйе. шаулашҡандар. Балалар ҡул төртөп, ана тип, Күрһәт. Күрһәткәндәр. Күрһәткәндәр, эйе. күрһәткәндәр. Дөрөҫ. Тимәк, беҙҙең нисек текст килеп сыҡҡанын хәҙер һеҙгә мин уҡып ишеттерәм. Борон тирмә алдында халыҡ күп булған. Балалар атта сапҡан, ҡыҙҙар серләшкән, килендәр ашарға бешергән, ир аттар һөйләшкән. Ололар үҙ дәрәжәһен һаҡлап, уртала баҫҡан. Килен килгәнен күреп, шаулашҡандар, балалар ҡул төртөп, ана тип күрһәткәндәр. Афарин, дөрөҫ. Тимәк, перейдем к нашей традиционной рубрике «Башкирские песни». Килен төшөрөү йолаһынан өҙөк ҡарап үттек, ә хәҙер ауылға килен төшә йырын һеҙҙең менән бергә йырлап алғыбыҙ килә, хөрмәтле тыңлаусылар. Пожалуйста, прослушайте, пожалуйста, как мы это все проговариваем вместе с нами, а потом споем эту песню, этот отрывок. Ак күбеккә батҡан юрғалар, ҡышҡы юлдан ярһып сабалар. Ак күбеккә батҡан юрғалар, ҡышҡы юлдан ярһып сабалар. Саҡ-саҡ ҡына аумай ҡалалар, һалыуланған саҡта саналар, арттан саба бала сағалар. Повторяем, пожалуйста, вместе со мной. Ак күбеккә. Ак. Күбеккә батҡан юрғалар, ҡышҡы юлдан ярһып сабалар. Шул уҡ юлдар китә артабан. Ак күбеккә батҡан юрғалар. Ак күбеккә батҡан юрғалар, ҡышҡы юлдан ярһып сабалар. Ҡышҡы юлдан ярһып сабалар. Саҡ-саҡ ҡына аумай ҡалалар, һалыуланған саҡта саналар. Арттан саба бала сағалар. Афарин, әйҙәгеҙ хәҙер бергәләшеп йырлап үтәйек. Споем вместе с нами отрывок из этой песни. Ак күбеккә батҡан юрғалар, ҡышҡы юлдан ярһып сабалар. Ак күбеккә батҡан юрғалар, ҡышҡы юлдан ярһып сабалар. Саҡ-саҡ ҡына аумай ҡалалар, һалыуланған саҡта саналар, арттан саба бала сағалар.
Зур рәхмәт. Димәк, без килен төшерү йолаһына багышланган йырдан бәләкәй генә өҙөгөн йырлап үттек. Рәхмәт, афарин. В наши дни башкирская свадьба сохранила тот неповторимый колорит старинных традиций, который делает ее удивительным, ярким и необыкновенным событием. Молодые пары, особенно в деревнях, по-прежнему соблюдают обычаи и передают их из поколения в поколение. Һуңгы елдарда туй йолаларының дөрес үткәрергә тырышыу, борынгылар һүзенә колак һалу күренешләре лә күзәтелә. Әлбиттә, был куанычлы хәл. Әлбиттә, заманаһына ярашлы төрле үзгәрешләргә юл куела. Шулай да халкыбызның изге йолалары бер дә онытылмай. Шуның менән безнең дәресебез аҙағына ла яҡынлашты, хөрмәтле тыңлаусылар. Зур рәхмәт безнең менән булғанығыҙ өсөн. На этом мы завершаем наш урок по изучению башкирского языка. Большое спасибо, что были с нами. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.